acerca ya. Cuatro felices días traerán la luna nueva. Cuán lenta me parece menguar la vieja, aniquilar mis esperanzas como una madrastra o como una viuda que no acaba de morir si consume las rentas del joven heredero. Cuatro días cederán presto a otras tantas noches. Cuatro noches verán enseguida volar el tiempo como un sueño. Y entonces, la luna, semejante a un arco de plata recién tendido en el cielo, alumbrará la noche de nuestras solemnidades. Hay que preparar a la juventud ateniense para las diversiones, despertar el espíritu belicoso y vivaz de la alegría, relegar la tristeza a los funerales. La pálida compañera no conviene a nuestros regocijos. Hipólita, me gané con mi espada y por la violencia conquisté tu amor. Pero me desposaré contigo de un modo bien distinto. En medio de la pompa, del triunfo y de los festines. Felicidades a Teseo, nuestro excelso duque. Gracias, buen Egeo. ¿Qué te trae por aquí? Vengo lleno de pesadumbre a presentaros quejas contra mi hija Hermia. Acercaos, Demetrio. Este hombre, noble señor, tiene mi consentimiento para casarse con ella. Acercaos, Lisandro. Pero este bondadoso duque ha hechizado el corazón de mi hija. Tú, Lisandro. Tú has compuesto para ella versos y cambiado presentes amorosos. Bajo la luz de la luna has cantado al pie de su ventana trovas de un amor fingido. Y has hechizado su corazón con brazaletes de tus cabellos. Anillos, adornos, caprichos, fruserías, bagatelas y confites. Mensajeros de extremado ascendiente para la inexperta juventud. Con astucia ha hechizado el corazón de mi hija y ha convertido la obediencia que me debe en tenaz obstinación. Por tanto, benévolo duque, si aquí ante vuestra presencia mi hija no consiente casarse con Demetrio, reclamo el antiguo privilegio de Atenas, como mía que es, puedo disponer de ella, la cual deberá escoger entre la mano de este caballero o la muerte inmediata, según la ley establecida para estos casos. ¿Qué decís, Hermia? Reflexionad, hermosa doncella. Para vos, vuestro padre debe ser como un dios, el solo autor de vuestras gracias. Sí, y el solo para quien solo sois como una forma de cera por él modelada y sobre la cual tiene el poder de conservar o borrar la figura. Demetrio es un caballero digno. También lo es Lisandro. Personalmente, sí. Pero faltándole en este particular la venia de vuestro padre, el otro debe ser el preferido. Quisiera que mi padre no mirara sino con mis ojos. Más bien vuestros ojos debieran mirar con su discernimiento. Suplico vuestra gracia y me perdone. No sé qué secreto impulso me hace atrevida y en qué grado convenga en mi pudor el abogar por mis pensamientos en presencia de tan augusta persona. Pero suplico vuestra gracia se digne a comunicarme lo peor que podría sobrevenir si rehuso a casarme con Demetrio. O perder la vida o renunciar para siempre a la sociedad de los hombres. Por tanto, hermosa Hermia, consultad con vuestro corazón, considerad vuestra juventud, examinad vuestras inclinaciones con objeto de saber si no accediendo a la elección de vuestro padre podréis soportar el hábito de religiosa y quedar desde luego encerrada en las sombras del claustro a vivir vuestra vida de hermana estéril entonando desmayados himnos a la yerta y árida luna. Tres veces benditas aquellas que pueden dominar sus pasiones y sobrellevar tan casta peregrinación. Pero más dichosa es en la tierra la rosa cuya esencia destilamos, que aquella que marchitándose en su tallo virgen crece, vive y muere en bendición solitaria. Así quiero crecer, así vivir y así morir, señor, antes que sacrificar mi virginidad con un hombre cuyo yugo rechaza mi alma. ¿Y de qué no puedo aceptar la soberanía? Pensadlo detenidamente. Y por la próxima luna nueva, día en que ha de sellarse entre mi prometida y yo el vínculo de eterna compañía, preparaos a morir por desobediencia a la voluntad de vuestro padre. O de lo contrario, a casaros con Demetrio como él desea. Jurar para siempre ante el altar de Diana austeridad y solitaria vida. Ceded, dulce Hermia. Y renuncia, Lisandro, a tu loca pretensión ante la evidencia de mi derecho. Pero Demetrio, tenéis el amor de su padre. Casado con él, dejadme a Hermia. Insolente Lisandro, claro que tiene mi amor. Y por mi amor le doy lo que es mío. Pues ella es mía,
Transfiero a Demetrios todos mis derechos sobre ella. Por favor, señor. Yo soy también nacido como él. Y mi posición es igual a la suya. En amor le aventajo. Mi fortuna es en dos sentidos tan alta, cuando no superior a la de Demetrio. Y lo que vale más que todas estas ostentaciones, señores, soy el preferido de la hermosa Hermia. ¿Por qué entonces, benévolo duque, no he de prevalecer mis derechos? Demetrio, lo declaro ante tu rostro. Este hombre ha cortejado a Helena, la hija de Leda, y ha conquistado su corazón. Y ella, inocente señora, ama entrañablemente. ¡Ama con idolatría a ese hombre inconstante y desleal! Debo confesar que ha llegado a mis oídos y pensaba hablar a Demetrio sobre ello. Preocupado con mis asuntos... ¡Se me olvidó! Demetrio, y vos también, que va a acompañarme. Tengo que comunicarles algunas instrucciones particulares. En cuanto a vos, hermosa Hermia, mirad de acomodar vuestro ánimo a la voluntad de vuestro padre. O de lo contrario, preparados a sufrir la ley de Atenas que en modo alguno podemos atenuar, la cual os condena a muerte o al voto de vida célibe. Vamos, Hipólita. ¿Vos sentís, amada? Mía. Demetrio, y vos también, Egeo, seguidme. Tengo que confiaros una misión en lo relativo a nuestras bodas y conferenciar con vosotros acerca de algo más inmediato que os atañe personalmente. Os seguimos obedientes y gustosos. ¿Qué te pasa, amor mío? ¿Por qué palidecen tanto tus mejillas? ¿Cómo es que sus rosas se decoloran tan pronto? Quizás por falta de lluvia, que podría regarlas sobradamente con la tormenta de mis ojos. Ay, de mí. ¿De mí? ¿De mí? Porque jamás he podido leer, Hermia, en consejo de la historia, que se haya deslizado exenta de borrasca la corriente del amor verdadero. Sino que unas veces se motivó el obstáculo con la diferencia de linaje. Y se encadena con el umbrado aluminio. La desproporción en edad. Desdichado, le hace la vejez con la juventud. La elección de los amigos. ¡Infierno con el amor con ojos extraños! Si también elección la simpatía, la guerra, la muerte y la enfermedad salen al paso. Haciéndola momentánea como un eco. Fugaz como una sombra. Breve como un corto sueño, Hermia. Y rápida como un relámpago de noche oscura. Que bruscamente ilumina cielo y tierra, y antes que el hombre tenga tiempo de decir mira, las tinieblas la absorben con sus pausas. Tan pronto las cosas resplandecientes sobreviven la disipación. Pues, si los verdaderos enamorados han padecido siempre contrariedades, será por decreto del destino. Aprendamos, pues, a sobrellevar ese inconveniente con paciencia, toda vez que es una cosa habitual tan propia de la voz con los deseos. Las ilusiones y las lágrimas, triste se quitó de la fantasía. Prudente consejo. Por lo tanto, escúchame. Tengo una tía viuda, de una viudedad muy opulente y sin hijos. Su casa está a 7 leguas de Atenas y ella me considera como su hijo único. Allí, en Filerme, puedo casarme contigo. Y no nos va a seguir esa estúpida ley de Atenas. Si en efecto me amas, abandona mañana por la noche la casa de tu padre y yo te aguardo en el bosque. A una legua de la ciudad, en el mismo lugar donde te vi una vez con Helena, ¿recuerdas? Cuando ibais a celebrar los ritos de la aurora de mayo, allí te espero. Mi madre santa, te juro, por el arco más potente de tu tiempo, por su mejor flecha de punta dorada, por cuanto une las almas siempre a los amores y por aquel fuego que abrazaba a la reina de Cartago, cuando vio el perjuro troyano lleno de las desplegadas, por todos los juramentos violados por los hombres, que alcanza mayor guarismo que todas las promesas de mujeres. Que mañana, sin falta, me uniré contigo en el sitio que me has indicado. Pero tu promesa, ¿no? Dios guarde a la hermosa Helena. ¿A dónde te encaminas? Hermosa, me llamáis. No volváis a decir eso de hermosa. Demetrio es quien a la mano ama la hermosura. Feliz hermosura. Vuestros ojos son estrellas polares, y el trino de vuestras voces ofrece más dulzura que el canto de la alondra al oído del pastor, cuando se hallan los trigos en cierre y asoman los capullos del espino. Las enfermedades son contagiosas. Si lo fueran las gracias, se me pegarían las vuestras, hermosa Hermia, antes de partir. Mi oído adquiriría vuestra voz, mis ojos, vuestros ojos, mi lengua, la suave melodía de la vuestra. Fuera mío el mundo y... Demetrio exceptuado, daría todo lo demás por cambiarme con vos.
Decidme cómo hechizar y con qué arte dirigir los impulsos del corazón de Demeter. Te miro sin duda y aún así me ama. Si pudieran mis sonrisas aprender la magia de vuestro sello. Le echo maldiciones y no obstante me adora. Si pudieran mis súplicas obtener semejante cariño. Cuanto más me persigue, más lo borré. Cuanto más me amo, más me aborré. Su pasión insensata no es culpa mía, Elena. No, pero sí lo es de vuestra hermosura. Ojalá fuera mía esa fuerza. Consolaos, no volverá a ver mi rostro. Lisandro y yo vamos a abandonar estos lugares. Antes de conocer a Lisandro me parecía tener un paraíso. ¿Cuánta felicidad recibirá mi amor que ha hecho de un cielo un infierno? Elena, os revelamos nuestros propósitos. Mañana a la noche, cuando Febo contemple su rostro argentino en el cristal de las ondas y engalane con líquidas perlas las hojas del césped, siempre a la hora propicia la fuga de los amantes. Hemos resuelto, Emmy y yo, transponer furtivamente las puertas de Atenas. Y allá en el bosque, donde muchas veces vos y yo, reclinadas sobre humildes lechos de primavera, hemos exhalado las dulces cuitas de nuestro corazón, nos reuniremos Milisandro y yo. Apartando de aquí la vista de Atenas, buscaremos nuevos amigos y compañeros extraños. Rogad por nosotros, y que te depare la buena suerte de tu remedio. Cumple tu promesa, Lisandro. Esta mañana a la medianoche, hemos de privar nuestros ojos del alimento de sus amantes. Así ha de ser, amada. Adiós, Elena. Y que os ame tan apasionadamente Demetrio como vos a él. Cuánto más felices logran ser unos que otros. En toda Atenas se me tiene por su igual en hermosura. Pero ¿de qué me sirve? Demetrio no lo cree así. Se niega a reconocer lo que todos, menos él, reconocen. Y así como él se engaña, fascinado por los ojos de Hermes, así yo me ciego. Enamorada de sus cualidades. El amor puede transformar las cosas bajas y viles en dignas, excelsas. El amor no ve con los ojos, sino con el alma. Y por eso pintan ciego el alado cupido. Ni en la mente de amor se ha registrado señal alguna de discernimiento. Alas sin ojos son emblema de imprudente premura. Y a causa de ello se dice que el amor es un niño, porque la elección yerra frecuentemente. Así como se ve a los niños traviesos infringir en los juegos sus juramentos, así el rapaz amor es perjuro en todas partes. Porque antes de ver Demetrio, los ojos de Hermia me granizó de juramentos, asegurándome que era solo mío. Y en cuanto a esta granizada sintió el calor de su presencia, se disolvió, derritiéndose al chaparrón de oro. Voy a revelarle la fuga de la hermosa Hermia. No dejará de perseguirla mañana por la noche en el bosque. Y con este aviso, con solo me dé las gracias, habré recibido un alto precio. Pero bastará mitigar mi pena el poder allá mirarle y retornar. Amarillos, amarillos los platos. Carne con papa. Sin la pepa. Con pepa. Con pepa extraña. Ensalada de gallina. Ensalada de gallina en Navidad. Para trabajar en el entremés que ha de representarse ante el duque y la duquesa en la noche de sus bodas. Primeramente, querido Pedro Cartabón, decirte de qué se trata la obra. Llamar luego los actores y así nos entenderemos. Pues bien, representaremos la muy dolorosa comedia y crudelísima muerte de Píramo y Tisbe. ¡Excelente pieza! Os lo aseguro, y muy divertida.
Ahora, querido Pedro Carmón, llamad a los actores por orden de lista. ¡Señores, alineados! Responded a medida que os llame. Colás, lanzadera, el tejedor. ¡Listo! Decid qué parte me corresponde y continuar. Colás, lanzadera, el tejedor. Colás, lanzadera, vos debéis representar a... ¡A Píramo! ¿Qué es Píramo? Un amante. ¡O un tirano! Un amante que se mata muy galantemente por amor. Eso requiere de ciertas lágrimas para su verdadera ejecución. Si corre a mi cargo, cuide el auditorio de sus ojos. ¡Provocaré tormentas! Me controlaré. En su justa medida, tenga resto. ¡Francisco! ¡No, amante! Mi fuerte sin tirano representaría a Hércules de modo formidable. O cualquier papel de rompe y rasta que deje todo hecho trizas. Rechinan las duras rocas y rechulando inseguras romperán las cerraduras de la lóbrega prisión. Y la carroza solar que luego sabe brillar hará a los hados para allá trayendo la destrucción. Ahora, continuar llamando al resto de los actores. ¡Francisco! ¡He aquí el estilo de Hércules! ¡El estilo del tirano! Un amante es más sentimental. ¡Francisco Flauta, se reina fue! ¡Presente! ¡Me lo cantado! ¡Francisco! ¡Francisco Flauta! ¡Vos debéis cargar con... ¡Con! ¡Con! Tendríais que representar
calvo. Bien aquí, señores, vuestros papeles, y os suplico, recomiendo y encarezco que los tengáis aprendidos para mañana por la noche y vayáis a buscarme a la luz de la luna, al bosque de Palacio Mía del Pueblo. Allí estaremos, pues si nos reuniéramos en la ciudad, nos acosaría la gente y conocería nuestro argumento. Mientras, haré una lista con los adminículos necesarios para la representación. No me faltéis, os ruego. Allí nos reuniremos y podremos ensayar con más orgullo y atrevimiento. ¿Ah? Tomaos estas molestias, hacedlo bien. Adiós. ¡La cita es en el cine del Duque! ¡Está bueno ya! ¡Hasta este día! ¡O hasta chica! ¡Ay, ay, eo! ¡Ay, ay, ay, eo! ¡Ay, eo! ¡Ay, eo! ¡Ay, ay, ay! Veréis manchas en sus mantos de oro, son rubíes, ofrendas de hadas, en sus motas rojizas residen sus perfumes. Allí debo buscar algunas gotas de rocío y prender una perla en la oreja de cada prímula. Manchadas, siempre se tomen lenguas, vinosos erizos, no se dejen ver, no. Con acierto, yo soy ese alegre rondador nocturno,
Yo divierto, Verón, y lo hago sonreír cuando atraigo algún caballo gordo y bien nutrido de habas, imitando el relincho de una yegua joven. A veces me acurruco en el tazón de una comadre en forma de pelo cocido. Y cuando va a beber, choco contra sus labios y le voy a tomarse la cerveza en su marchita papada. La prudente tía, refiriendo el cuento triste, suele equivocarse con su banqueta de tres pies. Entonces, resbalo por entre su nalgatorio. Ella da de bruces y grita, ¡sastre! Y al punto la concurrencia, apretándose los costados, sonríe y estornuda y jura que no ha pasado y llora más alegre. Pero deja sitio a... que aquí viene Verón. También mi señora, ojalá me hice marchar. Mal encuentro por la luz de la luna, orgullosa Titania. ¿Cómo? El celoso Oberón. Saldré de aquí. He renegado de su lecho y compañía. ¡Detente, jacta ansiosa coqueta! No soy tu señor. Entonces, debo ser tu señora. Pero sé cuántas veces has abandonado el país de las hadas y bajo la figura de Corinto has permanecido todo el día tocando la zampoña y entonando amantes versos a la amorosa Fílida. ¿Por qué vienes aquí, desde las más remotas estepas de la India? Solo porque de seguro la intrépida amazona, tu dueña en calza, tu guerrera amante, está próxima a unirse con Teseo y vienes a colmar su tálamo de goce y de felicidad. ¿Cómo puedes tener la insolencia, Titania, de echarme en cara a mi valimiento por Hipólita? Conociendo, ¿cómo conozco tu amor por Teseo? ¿No fuiste tú quien al resplandor incierto de la noche le arrebató de entre los brazos de Perígona, a quien había raptado y le hizo romper los lazos con la hermosa Aile, Ariadna y Antíope? ¡Esas son invenciones de los celos! ¡Que nunca, desde los albores de este solsticio de verano, nos vemos en montaña, valle, en bosque o pradera, junto a la bruta fuente, en la juncosa margen del arroyo o al borde de la costa marina, para lanzar nuestros coros al silbido del viento sin que vengas a turbar nuestros juegos con tus alborotos! Por eso los aires, llamándonos en vano con su música, han absorbido como en venganza las nieblas contagiosas del mar, las cuales cayendo sobre los campos han llenado de tanta soberbia los más humildes ríos que han rebasado sus riberas. El buey ha jadeado por ellos inútilmente bajo su yugo, el labriego perdido su sudor y el verde grano se ha podrido antes de lograr el tierno tallo de su barba. El redil permanece vacío en el campo anegado y los cuervos se ceban en los rebaños enfermos. La moresca de los nueve se halla cubierta de fango y por falta de pisadas es imposible distinguir en la lujuriante pradera el singular laberinto. Los mortales reclaman aquí su invierno. Ya no se santifican las noches con cánticos ni villancicos. Por eso, la luna, soberana de las ondas pálidas en su furor, humedece tanto los aires que abundan las enfermedades reumáticas y a favor de tan mala temperatura vemos alteradas las estaciones. La cana escarcha cae en el fresco regazo de la encarnada rosa y sobre la corona de hielo el yerto y vetusto invierno se pone, como por burla, una guirnalda de olorosos capullos. La primavera, el verano, el fértil otoño, el crudo invierno cambian sus acostumbradas libreas y el mundo, asombrado de esta producción, no distingue tal de cual. Y la progenie misma de nuestros males proviene de nuestras querellas y disensiones. Nosotros somos engendradores. Pues pones tu remedio. De ti depende. ¿Por qué ha de empeñarse en Italia en contrariar a su Oberón? Solo necesito un diminuto mozalbete para hacerlo mi paje de honor. ¡Deja tu pecho en reposo! El país de las hadas sería insuficiente para comprarme a ese niño. Su madre era una sacerdotisa de mi orden. Y durante la noche en el aire aromático de la India hemos comadreado juntas muchas veces. Sentada a mi lado, las amarillas arenas de Neptuno se complacían en señalar sobre las ondas los traficantes veleros, mientras nos reíamos al ver hincharse las velas y engrosar como si hubieran concebido al soplo del lascivo viento. Ella, cuyo vientre atesoraba la sazón a mi joven escudero, procuraba imitarla con donaire y gentil ondulación, y flotando sobre la tierra me traía bagatelas y tornaba otra vez como de vuelta de un viaje, con rico cargamento. Pero mortal al fin, al dar a luz al niño sucumbió, y yo,
en memoria suya, educo al muchacho y en memoria de ella, no me separaré de él. ¿Cuánto tiempo pensáis permanecer en este bosque? Quizá hasta después de las bodas de Teseo. Si queréis bailar pacíficamente en nuestro coro y presenciar a la luz de la luna nuestras zambras, venid con nosotros. Si no, dejadme que yo evitaré vuestras rocas. ¡Dame a ese niño y partiré contigo! ¡Que por todo tu reino encantado! Saldré de aquí. Si me quedo más tiempo, vamos a reñir de veras. Bien, sigue tu camino. No saldrás de ese bosque sin que pague por la ofensa. Ven acá, Lady Puck. ¿Te acuerdas cuando me senté en un promontorio y oí a una sirena sobre el dorso de un delfín entonar un canto tan armonioso y dulce que el turbulento océano se apaciguó a su canto? Y algunas estrellas se apartaron bruscamente de sus órbitas para escuchar la música de la Virgen de los Mares. Me acuerdo. En ese mismo instante vi, pero que tú no pudiste, que Cupido, completamente armado, volaba entre la fría luna y la tierra. Apuntó hacia la hermosa vestal atravesada al occidente y desató tan aguda su flecha amorosa de su arco como si hubiese querido atravesarse en mil corazones. Pero pudo advertir que la saeta furiosa del joven Cupido se extinguía entre los rayos de la casta luna y pasó la experiencia sacerdotisa en virginal meditación libre y absorta. No obstante, pude observar dónde cayó el dardo de Cupido. Sobre una florecilla occidental, ayer blanca como la leche, ahora purpúrea por la amorosa herida, y a la que llaman las doncellas pensamiento. Traen esa flor. Yo te mostré una vez la planta. El jugo exprimido en los párpados dormidos, basta para que cualquier persona, ya sea un hombre o una mujer, quede perdidamente enamorado de la primera criatura que se ofrezca a su vista. Tráeme esa planta y ven aquí antes de que Leviatán haga una legua. Puedo poner un cinturón a la tierra en 40 minutos. Con el jugo de esa flor, acecharé el momento en que Titania esté dormida y verteré el licor sobre sus ojos. Entonces el primer objeto que vea al despertar, ya sea un mono, un oso, un buey, un mico travieso o un atareado mono, lo perseguirá con el alma enamorada. Y antes que yo pueda quitar el hechizo como puedo hacerlo con otra hierba, la obligaré a que me entregue su paje. Pero ¿quién viene? Soy invisible y puedo escuchar su conversación. Y no te quiero, por lo tanto no me sigas. ¿Dónde están Lisandro y la hermosa Elvi? Mataré al uno. La otra me mata a mí. Y habías dicho que se había refugiado en este bosque. Y aquí estoy, tronco entre tronco, porque no puedo hallar a mi hernia. ¡Vaya, márchate! Y no me sigas más. Vos me atraéis y van de corazón empedernido. Pero los hierros no se atraéis, pues mi corazón es fiel como el acero. Dejad vuestro poder de atracción y no tendré poder para seguiros. ¿Cómo pretendo yo? ¡Vos qué hombre hermosa! O por el contrario, lo digo claramente que no os amo ni fuego amado. Pero hasta por eso os amo más. Son vuestros temeremos. Y mientras más me peguéis, Demetrio, más os acariciaré. Tratadme como a vuestro rebrén. Rechazadme, golpeadme, olvidadme, perdedme. Pero por indigna que sea, dejadme siquiera que os siga. Que si temo humilde, puedo implorar en vuestro amor. Sin embargo, les estimo muy alto que el de ser tratado como tratáis a vuestro perro. No exasperes demasiado el odio de mi alma, me pongo enfermo cuando te miro. Y enferma de no mirar. Aventuráis demasiado vuestro pudor al abandonar la ciudad y entregaros a merced de quien no os ama, exponiéndose a la oportunidad de la noche y a la mala inspiración de un lugar solitario con el rico tesoro de vuestra virginidad. Vuestra honradez es mi escudo, porque para mí no es de noche cuando contemplo vuestro rostro, y por tanto no pienso que esté en la noche, y falta este bosque un mundo de sociedad, que para mí soy el mundo entero. ¿Cómo entonces puedes decirse que estoy sola, cuando todo el mundo está aquí para mirarme? Huiré del tiño, me en las matas, dejándote al arbitro de la fiera. ¡Mamá cruel! ¡Tiene un corazón como el vuestro! Y cuando ustedes se cambiará la leyenda. Apolo huye y Dafne le da caza. La paloma persigue al gavilán. La manta sierva se apresura a cazar el tigre. Y un til prisa desmete cuando la cobardía persigue. Y el valor huye. No quiero discusiones,
contigo. Déjame, déjame. O si me sigues, ten por seguro que te ofenderé en el bosque. Sí, sí. En el templo, en el campo, en la ciudad de los pendejos. ¡Qué vergüenza, Demetrio! ¡Vos te aprendas en un oprobio a mi sexo! Nosotras no disponemos de iguales armas que ustedes cuando luchamos por amor. Nosotras no fuimos hechas para conquistar, sino para ser conquistadas. Te seguiré, que haciendo un cielo de un infierno morirá a manos de quien tanto amo. Adiós, Nuno, cuidado. De manera que quede él más apasionado de ella que ella lo está de él. Ajá. Y procura encontrarme antes del primer franco del daño. Está tranquilo, señor. Vuestro súbdito. Así lo hará. Se aproxime. Uf, amada, estáis a punto de desmayaros y a fuerza de vagar por el bosque. Y a decir verdad, Hermia, he perdido la senda. Si os parece bien, si os parece, descansemos, esperando la bienhechora luz del día. Sé, Alexander, buscado el lecho para vos. Yo reclinaré mi cabeza sobre esta luna. Pero amada, un mismo ser me servirá los dos de almohada. Un corazón, un lecho, dos pechos y una fe. No, buen Lisandro, por favor. Por afecto, acomodaos a más distancia, no reposéis tan cerca. Ay, comprender, vida mía, el sentido inocente de mis palabras. Las pláticas de amor deben interpretarse amorosamente. Quiero decir que mi corazón está enlazado al vuestro, de manera que ambos no forman sino uno.
Dos pechos unidos por un mismo juramento, que es tanto como decir dos almas en una simple... no me negues el hecho a vuestro lado, Hermia. Pues no ofenderé el hecho como el hecho. Lisandro juega lo que habla ingeniosamente. Hermia hubiera ofendido su educación y orgullo de haber pensado mal de Lisandro. Pero querido amigo, por cariño y por cortesía, acomodados a más distancia, no reposéis tan cerca. El pudor exige esta separación que tan bien cuadra a un honrado soltero y a una doncella. Por tanto, alejaos. Y buenas noches, dulce amigo. Que tu amor no se entibie hasta el fin de tu preciada vida. Amén. Amén. Contesta esa bella oración. Y que acabe, por tanto, mi vida donde concluya mi lealtad. He ahí, vil hecho amado. Que el sueño te brinde su completo reposo. Que tome la mitad de ese deseo para con él cerrar los ojos del que me lo dirige. He recorrido la selva, pero no he hallado ateniencia alguna en cuyos ojos pueda probar la eficacia de esta flor para suscitar una pasión amorosa. Noche y silencio. ¡Ay, aquí! ¡Ay, lleva traje de Atenas! Este es el que, según dijo mi señor, desdeña a la joven ateniense. He aquí a la doncella, profundamente dormida en la fangosa y húmeda tierra. Alma encantadora. No se ha atrevido a reposar junto al desalmado y descortés caballero. ¡Grosero! En tus ojos exprimo todo el poder de este encanto. Cuando despiertes, que el amor prohíba al sueño sentarse sobre tus párpados. Despierta así, que me haya ido, pues ahora debo marchar en busca de Oberón. ¡Detente aunque me mates, querido Demetrio! Te ruego que te quedes, no me importunes así. ¿Quieres dejarme sola en medio de las tinieblas? No lo hagas. Detente el bien tuyo, quiero ir solo. Estoy sin aliento bajo esta casa amorosa. Cuanto más ardiente es mi súplica, menos me será alcanza. Dichosa Hermia, donde quiera que estés, porque posee benditos y seductores ojos. ¿Qué será lo que los hace tan brillantes? No las acerbas lágrimas, porque de ser así más no estarían los míos, que se bañan más frecuentemente que los suyos. No, no. Soy tan fea como un oso. Por consiguiente, no me extraño que Demetrio huya de mi presencia como de la de un monstruo. He perdido espejo engañador, puede hacer que me compare con las refulgentes esferas de Hermia. Pero ¿quién es allí? Lisandro. Y en tierra. ¿Muerto o dormido? Bueno, sangre herida. Lisandro, buen caballero, si vivís, despertad. ¿Qué? Dios mío. Me arrojaré al fuego por tu dulce amor, diáfana Helena. La naturaleza ha desplegado en ti sus perfecciones. Pues a través de tu pecho me deja ver tu corazón. Está Demetrio. ¡Y qué bien hacer que ese vil hombre sucumba al filo de mi espada! No digáis eso, Lisandro. No lo digáis. ¿Qué importa que él a mi Hermia mientras él os cambia a vos? Deberíais estar contento. No. Me arrepiento de los fastidiosos minutos que he pasado con ella. Hermia, no. Es a ti a quien yo adoro, Helena. ¿Quién no cambiaría un cuerpo por una paloma? La voluntad del hombre se gobierna por la razón, y la razón me dice que tú eres la más digna, doncella Helena. Las cosas no maduran hasta su estación. Así yo, que soy joven ahora, no había tenido madura la razón. Y desde ahora, que toco el punto culminante de la excelencia humana, someto la razón a mi voluntad, que me guíe hacia tus ojos, donde leo amorosas leyendas, en el más rico libro de amor. ¿Quién ha podido nacer para sufrir esta cruel burla? ¿Cuándo he merecido de vos tales ironías? No es bastante, joven, no es bastante, que jamás haya obtenido, no, ni pueda obtener de Demetrio una benévola mirada
sino que por ende habéis de escarnecer mi insuficiencia. Me hacéis agravio. A fe que me lo hacéis acortejarme de tan desdeñosa manera. Os confieso que os creía un caballero dotado de más franca gentileza. Pero, adiós, que una mujer rechazada por un hombre tenga que ser insultada por otro. Elena. ¿Qué? Mira. Mira. Elena. No vea a Hermia. Duerme tú ahí, Hermia. Y nunca te acerques a Lisandro. Pues así como el exceso de golosinas causa el estómago, la más invencible repugnancia, y así como las herejías que los hombres acudan por nadie son tan odiadas como por aquellos a quienes tanto engañaron, así tú, exceso, herejía mía, sé odiada por todos, pero más que ninguno de mí, y que todas mis facultades conserven su amor y su poder a honra de Elena y a ser su caballero. ¡Elena! ¡Auxíliame, Lisandro! ¡Auxíliame! ¡Oh, cuánto puedas por arrancar esta serpiente que se desliza sobre mi seno! ¡Ay, de mí! ¡Por piedad! ¡Qué pesadilla he tenido! ¡Mirad, Lisandro! ¡Cómo tiembla de espanto! Soñé que una serpiente me devoraba el corazón y que vos sonreías sentado complaciéndose en su cruel presa. ¡Lisandro! ¿Cómo? ¡Desaparecido! ¡Lisandro! Dios mío, ¿cómo se ha ido? ¡Ni un rumor! ¡Ni una palabra! ¡Hablad, si lo escucháis! ¡Hablad, amor de los amores! ¡Casi me desvanezco del terror! Comprendo que me estáis cerca. ¡La muerte enseguida! ¡Aunque vos hay inmediatamente! Cucú. Este césped nos servirá de escena. Estas ramas de espino, de bastidores, y accionaremos como si estuviéramos en presencia del duque. ¿Pedro Catón? ¿Qué quieres, bravo lanzadera? En esta comedia de Píramo y Tisbe hay cosas que no agradarán nunca. En primer lugar, Píramo va a esgrimir la espada para matarse, lo cual no podrán soportar las damas. ¿Qué me respondéis? ¡Por vida de justísimo Demora! Pienso que, bien considerado, tiene que dejar fuera la matanza. ¡No! ¡Nada de eso! Yo tengo un recurso para arreglarlo todo. Escribiendo un prólogo, y que este prólogo dé a entender que no haremos daño a nadie con nuestras espadas, y que Píramo solo se mata en broma, para mayor seguridad. Yo, Píramo, no soy Píramo, sino el tejedor lanzadera. Esto acallará su miedo. Pues bien, tendremos un prólogo de esa especie, y se escribirá en versos de 8 y 6 sílabas. ¡No! Agregate dos más, que se escribirá en versos de 8 y 8. ¿Y el león? ¿Lo espantará la señora? No lo temo, a pedir. Señores, he reflexionado bien. Llevar, Dios me olvide, un león donde hay señoras es cosa tremenda. Porque no hay ave silvestre más feroz que un león. ¿Y sabe, ministerio, que lo tengamos en cuenta? Por tanto, hay que advertir con otro prólogo que el león no es león. No, no basta. Será preciso que el actor encargado de ese papel diga su nombre y se las arregle de manera que a través del cuello del león deje ver la mitad de su rostro y diga esto o cosa parecida. Señoras. Oh, hermosas señoras. Os pido. O bien. ¡Os ruego! ¡En rigor! ¡Os suplico! ¡Que no tengas miedo! ¡Que no tembléis! ¡Os respondo de vuestra vida con la mía! Si creéis que es un león lo que tenéis, que tenéis delante, poco valdrá mi existencia. ¡No! ¡No hay nada de eso! Yo soy un hombre tal y como los otros. Y entonces que diga su nombre y les haga saber con toda franqueza que es... ¡Del Piqui el Evangelista! La primera es introducir en un aposento la luz de la luna. Porque si queréis saber, Píramo y Tisbe
no te enseñaron en encontrarse bajo el claro de la luna. Brillará la luna la noche que hayamos de representar la pieza. ¡Una manaje! ¡Una manaje! ¡Mirá la manaje! ¡Pensa la luna! ¡Pensa la luna! ¡Sí! La luna brillará esa noche. Será un estrés abierto una ventana del gran salón donde representó. Y la luna brillará a través del postigo. Sí, o si no, que alguien se presente con un manojo de salsas y una linterna y diga que sale para representar o figurar el claro de luna. Pero aún nos queda otra dificultad. Hemos menester una pared en medio del gran salón, porque Piramuitisbe, según dice la historia, se hablaban a través de las grietas de un muro. Nunca podréis empujar un muro hasta el centro del escenario. Que decimos en la asadera. Fuerza será que alguien represente el muro. Basta que tenga algunos impactos de yeso, arcilla, argamasa o cal para figurar una pared. Y que ponga los dos abiertos así, para que atraviese los intersticios. Y ella me dice, hable en voz baja. Pues si puede hacerse de tal modo, todo irá bien. ¡Vamos! Siéntese cada hijo de su madre y a ensayar vuestro papel. Comenzad vos, Píramo. Cuando hayáis terminado, cuando habéis terminado lo que teníais que decir, entrad en esa espesura allá. Y así cada cual, según su apunte. A ver, qué rústicos patanes son estos, que están charlando dos pasos del sitio donde reposa la reina de las hadas. ¿Cómo? ¡Para representar una comedia! Pues asistiré como espectador y aún haré de actor si se presenta el caso. ¡Hablad, Píramo! ¡Tisbe! ¡Acercado! ¡Tisbe! ¡La dulce flor! ¡Es dolorosa! ¡Olorosa! ¡Olorosa la flor! ¡Es olorosa! ¡La dulce flor! ¡Es olorosa! Así es tu aliento, mi bien idolatrado. ¡Pero calla! ¿Me oyes? ¡Una voz! ¿Me escuchas? Espera, ¿quién? Al instante retorno aquí, a tu lado. ¿Nunca vieron estos lugares un Píramo más extraño? ¿A tomar de la hora? En efecto, pues Píramo solo ha salido a atender el ruido que ha escuchado y va a volver. ¡Radiantísimo, Píramo! De tinte aún más blanco que el mío. Y de color como la rosa. Y en su tallo, activo y juvenil. ¿Por qué adoraste? Tan servicial y fiel como el caballo que sigue tu carrera, infatigable, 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 infatigable. Junto a ti me uniré en la tumba de Nene. ¡Un valenino, hombre! ¡Ah, un valenino! Pero todavía no habéis llegado allí. Esta respuesta forma parte de un verso que dais más adelante. Píramo, decís el papel de garantía sin aguardar la réplica. ¡Salid, Píramo! Vuestra interlocutora ha quedado en las siguientes palabras. Su carrera infatigable. ¡Tan ser infiel como el caballo, mi tía! ¡Su carrera infatigable! ¡Tuyo solamente fuera tibes y fuera mozo! ¡Hombre, hija! ¡Monstruosidad! Quieren sin duda hacerme pasar por asno. Quieren espantarme. Pero por más que hagan, no me moveré de aquí. Voy a pasearme mis anchas. Y a ponerme a cantar. Para demostrarles que no tengo miedo. Ahora que te estoy queriendo, ahora que te estoy queriendo, mi sincera atrevida. Cuando yo me vaya, no me busques. Cuando yo me vaya, no me busques. Porque antes de fiesta.
había de perder el tiempo contestando a tan necio mechucho? ¿Quién quiere dar un bendito pájaro cuando grite cucú a quemarropa? ¡Te ruego! ¡Inmortal! ¡Que cantes de nuevo! ¡Tus cantos han cautivado mi oído! ¡Sí mismo! ¡Mis ojos se han enamorado de tus formas! ¡La fuerza de tu brillante mente me obliga a decirte, a jurarte que te amo! ¿Qué me parece, señora, que no tenéis motivo para ello? Aunque decir verdad, en el tiempo que vivimos, la razón y el amor rara vez van juntos. Me sería mucha lástima que algún vecino honrado no se propusiese reconciliar. Ya que cosechan cierto en mi conveniencia. Tan cuerdo como hermoso. No soy una cosa ni otra. Aunque si tuviera talento para salir de este bosque, creería tener... ¡Ah! ¡Se te para mi metro! No desees salir de este bosque. Te quedarás aquí, quieras o no. Soy un espíritu de orden superior. La primavera dura siempre en mis estados. Y te amo. Ven, pues, conmigo. Te daré alas para servirte. Irán a buscarte en el fondo del mar joyas. Mientras duermes en un lecho de flores, mis cantos me serán tu sueño. De tal forma purificaré los groseros elementos de tu naturaleza mortal y tendrás la suavidad de un espíritu aéreo. ¡Chicharrillo! ¡Telaraña! ¡Polilla! ¡Mostaza! Aquí estoy. ¿Y yo? ¿A dónde debemos de ir? ¡Sed benévolas y corteses con este hidalgo! ¡Saltad y bailad en su presencia! ¡Nutridme de albaricoque y frambuesas, uvas moradas y verdosos higos maduros! ¡Quitad a las abejas los dardos llenos de miel! ¡Recoged sus alveolos impregnados de cera y haced con ellas antorchas! Que encenderéis en el ojo radiante de la luciérnaga para alumbrar a mi muy amado al levantarse y al acostarse. Y arrancad las alas multicolores de las mariposas y hacer con ellas un abanico que aparte de sus dormidos ojos, los rayos de la luna. ¡Inclinaos ante él, sirvos, y rendidme homenaje! ¡Salve, mortal! ¡Salve! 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 De todo corazón, doy las gracias a vuestras señorías. ¿Qué nombre se puesto? Telaraña. Telaraña, mucho me alegraré de trabar con vos más íntimo conocimiento, maestra Telaraña. Y si me ocurre cortarme el dedo, me tomaré la libertad de recurrir a vos. ¿Qué nombre es el vuestro? ¡Chicharrillo! ¡Chicharrillo! Os ruego que tributéis mis respetos a la señora Calabaza, vuestra madre, y a vuestro padre, el señor Guisante. Mucho me alegraré también de trabar con vos más amplio conocimiento. ¿Qué nombre es el vuestro, señor, si os place, claro? Mostaza. Señor Mostaza, sé reconocer vuestra paciencia. Ese gigantesco y cobarde rabí ha devorado más en un caballero de vuestra familia. Os aseguro que los de vuestra raza me han hecho venir a menudo lágrimas a los ojos. ¿Cómo le haré de trabajar con vos más conocimiento, ¿eh? Vaya, poneos a su servicio. Llevadle a mi senador. Me parece que la luna nos mira con ojos húmedos. Cuando vierte lágrimas, todas las florecillas lloran también, llevando el luto de alguna virginidad forzada. ¡Encadenad la lengua de mi muy amado! ¡Conducidle en silencio! Ardo de impaciencia por saber si te haya despertado ya. ¿Cuál ha sido la primera criatura que se ha ofrecido su vista y de la que forzosamente se habrá enamorado? Si aquí está mi mensajero. ¡Hola! ¡Espíritu burlón! ¡Qué diversión nocturna hay para este bosque encantado! Mi señora está enamorada de un monstruo. Mi
mientras cerca de su retiro sagrado y solitario pasaba la hora de su lánguido sueño. Ha llegado una compañía de cómicos imbéciles, groseros artesanos que trabajaban para ganarse la vida en las tiendas de Atenas. Venían a ensayar una pieza que debe representarse el día de las bodas del insigne Teseo, el más necio de la estúpida cuadrilla, encargado del papel de Píramo. Ha salido de escena y entrado en un matorral. Yo he aprovechado el momento para encasquetarle una cabeza de año. Al tocarme el turno a volver para contestar a Tisbe, mi actor ascendido, apenas lo he visto los demás cuando murió, semejantes a la de Silvestre que he encontrado en los ojos del cazador en acecho, o una bandada de chovas rojizas al escuchar la detonación del mosquete. ¡Qué hora va! En los campos con precipitado aleteo. Al ruido de mis pasos cae de cuando en cuando por tierra, gritando que lo asesina mi pirita. ¡Socorro! ¡Tenga dinero! ¡Que me da aquí! ¡Tengo un en su turbación! Sus insensatos terrores se forjaron un enemigo de cada objeto inanimado. Los abrazos y espinas desgarraban su vestido. A este la mano, aquel el sombrero, que se apresuraban a abandonar. Mientras los cazaba de este modo, había dejado en el lugar de ser el lindo Píramo, en su metamorfosis. Cuando Titán le ha despertado, y enseguida se enamoró de un jumento. Esto sobrepuja mi esperanza. Pero como te había ordenado, echaste el jugo del amor en los párpados de la ateniense. Está bien, cosa hecha. Y la joven ateniense reposaba a su lado. De modo que cuando él despierte, necesariamente habrá de fijarse en ella, ¿eh? Ponte algo apartado. Ahí viene la ateniense de Marras. La dama es la misma. Pero no así el galán. ¿Por qué rechazáis a quien os ama con tanto ardor? Regañad con quien os deteste, mas no con quien os adora. No te hago sentir más que mi interés cuando podría tratarte peor, porque temo que me has dado motivos para maldecirte. Es verdad que has muerto a Lisandro. Acaba. ¡Acaba de hundirte en él y mátame igualmente! Es más fiel el sol al día que a Lisandro a mí. Puedo creer que haya abandonado a Hermia, dormida. ¡Antes creería que la luna podría venir en pleno mediodía a perturbar los rayos de su hermano! Imposible es que no le hayas dado muerte. Tu cara, pero mi siniestra, sin duda la de un asesino. La de la víctima herida en el corazón por tu implacable crueldad. Sin embargo, tú me asesinas. Brillas con el esplendor de tu hermosura, tan bella, tan clara, así como la lejana Venus allí en su luminosa esfera. ¿Qué tiene eso de común con Lisandro? ¿Dónde está? Buen Demetrio, ¿quieres devolvérmelo? Preferiría dar a mis lebreles su cadáver. ¡Lejos de mí, perro! ¡Lejos de mí, chacal! ¡Me obligas a traspasar todos los límites! Perder la resignación de mi sexo. Me has dado muerte mientras dormía, porque despierto no habría osado de mirarle a la cara. ¡Hazaña valerosa! Un gusano, una víbora podría ser lo mismo. Eso es obra de una víbora. Jamás serpiente alguna y yo he condenado más envenenado que el tuyo reptil. Vuestro furor os engaña. Yo no soy culpable de la sangre de Lisandro, ni nada me prueba que esté muerto. Entonces dime, te lo pido, que vive sano y sano. ¿Qué recompensa sería la mía si pudiese responder? ¡El privilegio de no volverme a ver nunca! ¡Huyo de tu merecida presencia! Sea muerto o vivo, piensa en no volverme a ver jamás. No hay modo de seguirle en el estado de irritación en que se encuentra. Descansemos aquí algunos instantes. El peso del dolor es más intenso cuando el sueño, deudor insolvente, se niega a satisfacernos su deuda. Si aguardo a que venga a proponerme arreglos, tal vez me pague una pequeña partida a cuenta. ¿Qué has hecho? Te has equivocado completamente. Y has vertido el jugo amoroso en los ojos de un amante fiel. Esa equivocación resultará la mudanza forzosa de un amor sincero y no la de un amor ingrato. Así lo mandan los destinos. Por un hombre fiel,
hay millones que son frágiles y aglomeran perjurio sobre perjurio. Corre el bosque más a prisa que el viento, de hasta de modo que haya esta helera de Atenas. Enferma de amor con la palidez de sus mejillas, exhala suspiros ardientes que alteran el frescor de su sangre. Con ayuda de algún encanto procura traerla aquí. Yo hechizaré los ojos de él antes que ella llegue. No. Voy, voy, vuelo más rápido que la flecha disparada del arco de Dardan. Cual púrpura herida por la saeta de Cupido penetra en el globo de sus ojos. Al llegar su enamorada, hace resplandecer como un resplandor vivo y puro como irradia de abellos el firmamento. Si tú, joven enamorado, te ves alumbrado por su hermosura, pídele la recompensa. ¡Homie! Capitán de nuestro bando hechicerejo, Helena en este instante se acerca, acompañada del joven víctima de mi engaño, el cual le pide el premio de su amor. ¿Quieres que asistamos a esta ridícula escena? Señor, qué locos son los mortales. Ponte algo apartado. El ruido que producirán despertará de mí. Entonces serán dos. Acortejar a una mujer. Eso solo será ya una diversión única. Nada hay que me guste tanto como lo absurdo. ¿Por qué os imagináis que solo quiero buscar el privado amor en Elena? La pura y la chance no tiene nada que ver con los ojos. ¡Ve! ¡Y yo no la aclaro! Esa es una prueba de la sinceridad de mis palabras. Todo en mí que me selló la buena fe. ¿Cómo podéis ver en ellos signos de desprecio? Seguid la impostura con sumo talento. Cuando la verdad mata la verdad, que lucha la vez más infernal y celeste. Esos homenajes pertenecen a Hermia. ¿Renunciáis a ella? Juramentos pesados con juramentos, nada pesa. El homenaje que le tributabais y el que me ofrecéis ahora, puesto uno y otro en los platos de la balanza, tienen igual peso. Los dos son tan leves como fábulas. Había perdido la razón cuando le ofrecí mis homenajes. No, lo he perdido ahora que renunciáis a él. Por favor, Demetrio la ama y no usa más voz. ¡Helena! ¡Diosa! ¡Ninfa! Perfección divina. ¿Con qué amor mío compraré tus ojos? El cristal a tu lado es turbio. ¿Cómo atraen el beso tus labios semejantes a dos guindas maduras y coloradas? La nieve pura y blanca de la cumbre del Tauro que el viento de oriente acaricia con su soplo parece negra como la pluma del cuervo cuando levantas la mano. Déjame besar esta maravilla de blancura, este sello de gloria. ¡Oprobio! ¡Infierno! Os veo conjurados para hacer de mí el objeto de vuestras burlas. Si tuvieseis un poco de caballerosidad, de cortesía, no me insultaríais así. Si fueseis hombres, como lo anuncia vuestro exterior, no insultaríais así a una dama bien nacida. Prodigarme juramentos y ensalzarme más de lo que alcanza mi mérito cuando estoy cierta de que me aborrecéis de todo corazón. Rivales los dos en vuestro amor por ella, rivalizáis en ardor para insultar a ella. Sublime hazaña. Heroica empresa la de conseguir con insolentes burlas que suba las lágrimas a los ojos de una joven doncella. Ningún hombre de noble corazón insultaría así una virgen y se tomaría juego el apurar su paciencia como lo hacéis vosotros. Vuestro proceder es poco generoso, Demetrio. ¿Cesad de orar así? ¿Ya quemáis a Hermia? No lo ignoro, bien lo sabéis. Y aquí declaro con toda mi sinceridad que renuncio en favor vuestro todos mis derechos al amor de Hermia. Renunciad en favor mío a toda pretensión al amor de Elena. Aquí nada, ya parece la puerta. Jamás tuvieron los que se burlan un lenguaje tan encantador. Lisandro, guárdate a tu Hermia. No la quiero. Si la ves, todo ese amor se ha desvanecido. Mi corazón no estaba en ella más que de paso como un huésped extranjero. Y ahora se ha vuelto a Helena para fijarse en ella por siempre como en su morada natal. Elena, eso es. Y no me intentes rebajar unos sentimientos que no conozcas usted, me va a cargar otro audace. Mira, ahí tienes a tu amante que viene. Ahí tienes a tu bien amada. Oscura noche, que suspendiendo las funciones de los ojos doblas la agudeza del oído. Mis ojos no te ven, Lisandro, pero el sonido de tu voz me ha guiado a ti. ¿Por qué tan duramente me has dejado? ¿Y por qué ha de quedarse aquel a quien el amor impulsa a marchar a otro sitio? ¿Qué amor podría apartar a Lisandro del lado mío? ¿No? Pues el verdadero amor de Lisandro, un amor que no le permitía quedarse. La hermosa Helena.
ese astro que ilumina la noche con una luz más viva que todos los globos de llamas, que todos los ojos de luz que resplandecen en el barrio. ¿Qué me buscas? ¿No te han hecho comprender mis palabras? Que el odio que te tengo me ha impulsado a dejarte. Pues no es que lo que pensáis, eso no puede ser. ¡Mirad! Ella también es de la conspiración. Entendidos los tres para organizar contra mí este pasatiempo cruel. Ultrajante Hermia, amiga ingrata. Habéis preparado vos. Habéis tramado vos esta escena de irrisión infame para atormentarme. ¿Olvidasteis acaso nuestra intimidad? Nuestro cariño fraternal. Las dulces horas que pasamos juntas cuando acusábamos al tiempo de agir el pie porque adelantaba demasiado rápido el momento en que teníamos que separarnos. Todo eso está olvidado. Todo. La amistad de la escuela, la inocencia de la juventud. ¿Cuántas veces, Hermia, rivalizando en artes como diosas, tejimos las dos con nuestras agujas una misma flor? Trabajando de un mismo modelo, sentadas en el mismo almohadón y cantando la misma canción con el mismo tono, como si nuestras almas, nuestras voces y nuestros costados hubiesen estado incorporados. Así crecimos juntas, similares a dos de esas mellizas que se dirían que están separadas pero que un mismo lazo las une. Así como dos lindas vallas maduradas sobre un mismo tallo. Así es como con dos cuerpos visibles no teníamos más que un solo corazón. Así como en un blasón se ven dos cuarteles iguales, con un mismo escudo y coronados sobre una sola cimera. Y rompéis el lazo de nuestro antiguo cariño, y os unís a estos dos hombres para burlaros de vuestra amiga. Eso no es proceder con una amiga, ni con una joven. No se dirija a mi sola tenguya, sino a todo nuestro sexo, por más que la sufra yo sola. No comprendo vuestras palabras y te esperamos. Yo no os insulto. Antes me parece que vos me insultáis a mí. Me inducisteis a Lisandro a que me siguiese por burla y a que alabase mis ojos y mi cara. ¿No obedece también la instigación vuestra que Demetrio, quien no hace sin un momento me rechazaba despectivo, me calificaste de diosa, ninfa, maravilla adorable y celeste? ¿Por qué reniega Lisandro de vuestro amor tan firmemente arraigado en su alma? ¿Y por qué me ofrece sus homenajes si no es por mandato y voluntad vuestra? Si tengo un patrimonio menos gracias que vos, si arrastro menos amantes en vos de mí, si soy más desdichada en el amor y si, al contrario, sufro la desdicha de amar sin ser amada, es un infortunio que debería excitar vuestra compasión antes que vuestro desprecio. No comprendo lo que queréis decir, Elena. Sí. Fingid tristeza, proseguid la burla, llevadla al extremo, si hablará en el mundo de ella, si tuvieseis un poco de humanidad, de honor o de cortesía, no me tomaríais por objeto de vuestras chanzas. Pero, adiós. La muerte o la ausencia lo repararán pronto. Deteneos, Elena. ¿Escuchad mi justificación, amor mío? Admirable. ¡Cesad de burlaros así de ella! Si vuestras súplicas no lo consiguen, yo sabré obligar. Por favor, tu fuerza no conseguirá más que sus súplicas. Tus amenazas son tan impotentes como sus juegos. Elena, yo te amo. Te amo y lo juro por mi vida, por esta que estoy dispuesto a perder por ti. Tú quien mientes que no sabes cómo te amo, Elena. Y yo sostengo que te amo más que él pueda amar. Y si eso sostiene, sigue mi prueba, lo puedo. ¡Pronto, vamos! ¡Lisandro! ¡Ah! ¡No, no, no! ¡Lisandro! ¿Qué quiere decir eso, Lisandro? ¡Ah! ¡Etíope! No, no, aparentáis querer deshaciros de Hermia, pero no venís. ¡Sois un hombre prudente, vamos! ¡Déjame plata! ¡Lapa! ¡Vilegendro! ¡O te arrojo como una serpiente! ¿Qué quieres? ¿Por qué, José? ¿Qué significa ese cambio por mí? ¿Tu amor? ¿Lejos de mí? ¡Tártara pesada! ¡Poción amarga y detestable! ¡Vete! ¡Hay que burlar! ¡Sí! ¡En verdad! ¡Y vos también! ¡Demetrio, te cumpliré mi palabra! Quisiera tener la seguridad porque veo que se necesita poca cosa para tenerte. ¡No creo en tu palabra! ¿Qué es? ¡Será menester que leyeras! ¡Ah! ¡Quédate! ¡El amor! ¡Aunque la aborrezco, no quiero hacerle daño! ¡Aborrecer! ¡Qué mal! Me habéis amado y me habéis dejado. ¡Que los dioses me libren de creerlo de veras! ¡Sí! Y con la firme intención de no volverte a ver más nunca, Hermia. Deseche con todo eso de una especie de esperanza, de duda o de incertidumbre. Tenlo más cierto, Hermia. ¡No es una chanza! ¡Te detesto! Te adoro, Elena. ¡Impostora! ¡Gusano cáncer de las flores!
golpearme y hasta matarme. Ahora voy a darme loca pasión a Atenas. Déjame ir, ya ves que sentía la culpa. ¡Sí! ¡Quiero que tiene! Por eso es insensato que dejo aquí afuera. ¡Con Lisandro! ¡No te marches, Rema! ¡No será ningún daño! No, señora, es que tomé seis vos su partido. Cuando se encoleriza, es mala y astuta. Ya la escuela era una víbora. ¡Que te venga! ¡Siempre menor y pequeña! ¡Dejaré que me insulte así! ¡Ah! ¡Dejadme sola con ella! ¡Aparte, enana! ¡Mentora! ¡Avalorio, desecho al cojón! ¿Cómo estás muy oficioso por una mujer que no acepta vuestras súplicas? No os ocupéis de ella, no habléis de Elena. No toméis su defensa, pues si alguna vez tenéis la presunción de manifestar por ella, la menor familiaridad os saldrá caro. Ahora le impera sobre mí. Sígueme si osas. Y veremos quién de los dos tiene más derecho al corazón de Elena. Seguirte, te acompaño mejilla con mejilla. ¡Vos, señora! ¡Soy la acusante de todo este desbarajuste! ¡No! ¡No vayáis! No me fío de vos y no me quedaré más tiempo en vuestra compañía. Vuestras manos, cuando se trata de ir a los golpes, son más rápidas que las mías. Pero cuando se trata de huir, mis piernas son más ligeras que las vuestras. Estoy confundida. No sé qué pensar. Dio la señal del alalí con mayor armonía de gritos y respondieron más alegres los llamados de las trompas. Juzgadlo cuando lo oigáis. Pero silencio. Venid, pasame. Esta es mía, señor. Está Lisandro. Esta es Demetria. Y esta es Elena, la hija del anciano Neda. Pero no comprendo qué hacen todos reunidos acá. Seguro se han levantado muy de mañana para cumplir con los ritos del mes de mayo y enterados de nuestros proyectos han venido aquí a unírsenos para dicha solemnidad. Pero decidme, ¿no es hoy cuando él me debe dar una respuesta acerca de la elección de esposo? Sí, mi señor. ¡Buenos días! ¡Bien, amigos! Ha pasado ya el día de San Valentín. ¡Hasta hoy empiezan a emparejarse las aves del bosque! Perdón, señor. ¡Alzaos! ¡Os ruego! Ya sé que vosotros dos sois enemigos y rivales. ¿De qué proviene este maravilloso acuerdo? ¿Cómo es que el odio, despojado de toda amargura envidiosa, duerme al lado del odio sin temer ningún acto de hostilidad? No sé qué responderos, señor. En la sombra que estoy, medio dormido, medio despierto... Pero si no me engaño, sí, ya lo recuerdo. Y pues quisiera decir la verdad, señor. Llegué aquí con él. Nuestro proyecto era huir de Atenas para escapar de sus leyes. Basta. Basta, mi señora. Habéis oído lo bastante. Reclamó sobre él la ley. La ley sobre su cabeza. Querían huir. Se habían burlado de vos, Demetrio, y de mí, y de vos, y de su esposa. Y habéis hecho ninguna decisión de dar a la mano de mi hija. Señor.
la hermosa Elena me reveló su fuga y la intención que nos llevaba a este bosque. Con furor los he seguido y el amor ha llevado a Elena también en pos de mí. Yo no sé cómo ha sido, señor. Fuerza que haya sido obra de algún poder misterioso, pero mi amor a él me se ha derretido como la nieve. Su recuerdo para mí no es más que el de un vano juguete por el cual un niño se entusiasma. Y ahora, el único objeto de mi pasión y todos los afectos de mi alma, el único placer de mis ojos, es Elena. A ella, señor, estuve prometido antes de ver a Hermia. Yo la desdeñaba, un enfermo desdeña los alimentos, pero con la salud he vuelto a mi gusto natural y ahora la deseo. La amo, suspiro por ella y mi corazón le será siempre fiel. Felizmente hallados, dichosos amantes. Ya les contaré después los pormenores de esta aventura. Egeo, es preciso que vuestra voluntad se doblegue ante la mía. Quiero que hoy estas dos parejas sean unidas al mismo tiempo que nosotros con eterno lazo. Como la mañana está muy adelantada, dejaremos nuestro proyecto de casa. Venid con nosotros a Atenas. No habrá para las tres parejas más que una sola y con un solo mirar. Vamos, Hipólita. Estas aventuras se me presentan como un confuso alejamiento. Lo mismo que estas montañas que de lejos se convierten en nubes. Diría que una ilusión de los ojos me hace ver las cosas nobles. Tal cierto yo también. Y Demetrio me parece como una joya que hubiese encontrado. Que es mío y es mío a la par. También seguro de que nos hallamos despiertos. Algo me dice que dormimos, que soñamos todavía. ¿No creéis que el duque estaba aquí hace poco y que nos ha dicho que decidiéramos? Sí, y también mi padre, el poli. Y los invitó a acompañarnos al templo. Y aquí lo que prueba es que estamos despiertos. Sigámonos, llenándonos, contaremos nuestros sueños. Bueno, mi apunte llamarte y yo responderé. Mi réplica debe venir luego de la siguiente palabra. ¡Mi hermoso Píramo! ¡Hey! ¡Hola! ¡Pero Cartabón! ¡Flauta, Remita Fuelles! ¡Hocico! ¡Calderero! ¡Ambrón! ¡Ven aquí! ¡Dios de mi vida! ¡Si no se han ido todos dejándome aquí dormido! ¡Oh! ¡He tenido la visión más maravillosa! ¡He tenido un sueño! ¡Todas las facultades del hombre! ¡No bastaría a decir lo que es este sueño! ¡Si lo intentara explicar, sería un asno! ¡Me ha parecido que este Me ha parecido que tenía. Era un arlequín el hombre que tuviese la pretensión de explicar lo que me ha parecido que tenía. Los ojos del hombre no han oído, ni los oídos del hombre han visto. Ni su mano podía gustar, ni su lengua podía concebir, ni su corazón expresar lo que ha sido mi sueño. He de hacer que Pedro Cartabón componga una balada sobre este sueño, ¿sí? Se titulará El sueño del tejedor. Porque es un tejido de maravilla. La cantaré delante del duque. Al final de una comedia. Es posible que la cante después de la muerte del personaje. Para darle más gracia. Gracias. Te juro, señor, te juro, Cristo, que yo no he pecado más allá de los tercios, sino de plazo. Tú eres mi cachorrita. Tú, la fornicación, dos veces, tres veces, crucifícame ahora, señor, ¡ah! Para siempre. ¡Crucifícame! ¿Han enviado aviso a casa de lanzadera? ¿Ha vuelto ya? No sabe nada de él. Sin duda está embrujado. Si no viene, adiós, comedia. El amante y el poeta son todo imaginación. El uno, el loco, ve más demonios de los que el infierno puede contener. El amante, no menos insensato, ve la belleza de Elena en la frente de una gitana.
la mirada del ardiente poeta en su hermoso delirio va alternativamente de los cielos a la tierra y de la tierra a los cielos. Y como la imaginación produce formas de objetos desconocidos, la pluma del poeta los metamorfosea y les asigna una morada etérea y un nombre. Los caprichos de una imaginación alucinada son tales que si le ocurre a esta sentir un acceso de alegría, encarga un ser de su creación que sea el portador. O si en la noche se forja algún miedo, con cuánta facilidad toma un zarzal por un oso. Pero todo cuanto nos han contado de esta noche, la transfiguración de las facultades intelectuales de cada una de esas personas, da testimonio de que hay en ello algo más que imágenes de la fantasía y toma gran consistencia la relación. Más como quiere que fuere, extraño y admirable. Aquí vienen los amantes, ebrios de felicidad y de alegría. Alegría, gentiles amigos. Alegría y una fresca primavera de amor acompañen vuestros corazones. Más que a nosotros, señora, acompañen a vuestra mesa y lecho y a vuestros reyes pasos. Veamos pues qué enmascarada, qué música tenemos para pasar esta eternidad de 3 horas y media. Entre el cenar y el acostarse. ¿Cómo si no es con alguna diversión que lograremos engañar el perezoso tiempo? Tengo el repertorio. Breve y enojosa escena del joven Píramo y su amante Tisbe. Sainete muy trágico. Broma y trágica, enojosa y breve. Esto es hielo caliente y nieve negra. ¿Cómo concordaremos estas discordancias? ¿Quiénes son los que representan esto? Hombres rudos. Ay, menestrales de aquí, de Atenas, que jamás cultivaron la mente y que ahora han recargado su rústica memoria con semejante pieza en homenaje a nuestro casamiento. Pues lo veremos representar. Quiero oír esa representación porque nada me parece mal cuando lo inspiran la llaneza y el deber. No, no gusto de ver fracasar a la desgracia ni sucumbir en su servicio al deber. ¿Cómo? Dulce amada mía, no veréis nada semejante. Mayor será nuestra bondad al darles las gracias por nada. Nuestra mayor diversión consistirá en comprender lo que ellos no comprenden. Pues cuando el buen deseo es impotente para agradar, el recto juicio busca la intención, no el mérito. A donde quiera que fui, las mayores eminencias me han recibido con bienvenidas premeditadas. Los he visto temblar y palidecer, atascarse en medio de las frases y ahogar en su temor sus acostumbrados acentos y en conclusión quedar mudos, no dándome bienvenida alguna. Pues, dulce premio. Ese mismo silencio constituía para mí la bienvenida más cordial. Y en su lealtad sencilla y temerosa leía yo más que pudiera expresar la lengua bulliciosa de una eminencia audaz e impertinente. Por ello, el amor y la muda sencillez a mi juicio se entienden más cuando menos ¡abra! ¡Siéntense, señores! ¡Entren! No basta hablar sino hablar con propiedad. Verdaderamente, ha pasado por su prólogo como un niño sobre un caramillo. Notas, pero sí compás. Su discurso parecía una cadena deslabonada. No faltaba ningún anillo, pero todos en desorden. ¿Qué sigue ahora? ¡Jamás lo mejor! Quizás os olvidéis de esta fama. Pero olvidaos que la verdad no esclarezco yo. Este hombre que veis acá es Píramo, si queréis saber. Es mi
corazón. Y dice, escondida a la sombra de un mural, desenvaina su daga y se da muerte. En ese mismo intermedio, contente que yo, hocico de nombre, represento un muro y un muro de edificios imaginares cuya pared tiene una grieta o agujero por entre las cuales se mantendría muy despechado, muy secretamente, estatal. Y es capaz de entender que soy el propio muro, tal es la verdad, y por estas aberturas, a derecha e izquierda, cuchichea los amantes temerosos. ¡Qué bien! Que he escuchado en mi vida, señor. Pira no se acerca al muro. ¡Silencio! ¡Oh, noche espantosa! ¡Oh, noche de color tan negro! ¡Oh, noche que lo eres cuando no es de día! ¡Oh, noche! ¡Oh, noche! ¡Ay! ¡Ay! ¡Tengo miedo de que te pero tú prometo! ¿Y tú, muro? ¡Amado muro! ¡Que te levantáis en el terreno de su padre y del mío! ¡Muro! Dulce y amado muro, muéstrame tus grietas para a través de ti echar una mirada. ¡Gracias, cortés muro! ¡Protégete, Júpiter, por esto! ¡Pero qué atisbo! ¡Que no está atispi! No debiera hacerlo, pues me han engañado. Es la punta de Tisbe. Ella entra ahora y yo de ir a espiar por entre el mundo. Ocurrirá todo exactamente como he dicho. ¡Ahí viene! ¡Oh, muro! ¿Cuántas veces has oído mis labios? ¡Por tenerme la parada de mi mozo píramo! Mis labios de cereza han pesado tus piedras, amigo. Tus piedras con cal y perro de tranquila. ¡Veo una voz! ¡Ahora he de ir al muro a espiar para poder oír el rostro de mi Tisbe! ¡Deja que salga la luna! Templar aquí y estreberos, cuánto ¡es polémico! ¡Un león! ¡Saldrá!
para este lugar, no habría compasión para mi vida. He aquí una bestia humilde y de mucha conciencia. Una bestia más grande que mi señor. Ay, por su valor, señor, ese león parece un verdadero zorro. Cierto, y por su discreción, un ganso. No, señor, pues su valor no venta a su discreción como el zorro al ganso. Estoy seguro de que su discreción tampoco venta a su valor como el ganso al zorro. Pero dejémoslo a su discreción y oigamos a la luna. Esta linterna representa los cuernos de la luna. Debiera llevar los cuernos sobre su cabeza. No está en creciente, y por eso los cuernos van invisibles dentro de su disco. Esta linterna representa los cuernos de la luna. Y yo, al hombre de la luna, me hace mejor. He aquí el mayor error de todos. Este hombre debiera introducirse dentro de la linterna. ¿Cómo si no va a ser el hombre de la luna? No entra allí de miedo a la vela, pues mirar que haya encendido. Ya estoy cansada de esta luna, quisiera que mudara. A juzgar por la escasa luz de la inteligencia, parece que está en menguante. Pero por amabilidad y por cortesía, dejémosle acabar su giro. Por favor, prosigue, luna. Todo lo que tengo que decir es que esta linterna representa los cuernos de la luna. Este manojo de pino, mi manojo de pino. Yo... el hombre de la luna me asemeja. Y este perro... ¡muerto! ¡Vivo! ¡Perro! ¡Vivo! La linterna, porque está ahí la luna. Mira, pero el silencio que aquí viene ti. ¡Esta es la tumba de Neturchonino! ¿Dónde está mi amor? Dulce luna, gracias por tus rayos solares. Ahora tienes que descontar con tu amor, pues con tus graciosos, dorados y chispeantes torrentes, confío saborear el rostro de la muy fiel Tisbe. ¡Pues que tengamos! ¡No desgracia! ¡Pero te veo! ¡Qué horroroso espectáculo! ¿Cómo puede ser esto? ¡Oh, amada encantadora! ¡Oh, amada mía! ¡Tu delicado manto! ¡Cómo! ¡Manchado de sangre! Este arrebato de pasión y la muerte de una querida amiga casi podría poner triste a su entierro. Subleva mi corazón, pero compadezco a este hombre. ¿Por qué forjaste al león, naturaleza? ¿Por qué? Pues que un león mantuvo aquí a mi amada. ¿Qué es? ¡No! ¡No! ¿Qué era? La dama más hermosa. ¿Qué amó? ¿Vivió? Gustó y puso alegre el rostro. ¡Un ánimo, vení! ¡Destruidme! ¡Sale, espada! ¡Y llene la tetilla de Píramo! La tetilla izquierda, bajo la cual late el corazón. Así vuelvo. ¡Así! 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 ¡No! ¡Ya estoy muerto! ¡Ya me lo morí! ¡Mi alma está en el cielo! ¡Oh, lenguado, pide tu fuego! ¡Oh, luna! ¡Máchate luego! Ahora muero. Bello. Muero. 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 Muero.
¿Cómo el dado puede ser una? Ah, no, ya murió, ya fue nada. Con la ayuda de un cirujano aún podría quedar sano y al transformarse resultar en asno. ¿Cómo es que Clarodina se marcha antes de que vuelva a Tisbe y encuentre a su amante? Ya vaya a la luz de las estrellas, aquí viene y su desolación dará fin a la obra. Que esta desolación no sea larga, fin al semejante píramo. ¡Que acabe pronto! Una pestaña y inclinar la balanza entre cuál es mejor, si Píramo o Tisbe. Él como hombre, Dios nos ampare. Ella como mujer, Dios nos asista. Ay, yo lo he visto con sus dulcísimos ojos. Y la risa así. Bien dicho. ¡Duerme, amor mío! ¿Cómo? ¡Muerto, amor mío! ¡Ay, mira! ¡Levántate y anda! ¿Estás mudo o muerto? ¡Muerto! ¡Una tumba debe cubrir tus lindos ojos! ¡Es una vida de mí! ¡Esa nariz de cereza! ¡Esas mejillas de amarillenta! ¡Retaba! Se han ido. Se han ido. Gemid, amantes. Sus ojos serán verdes como los pueblos. Vargas, venid. Venid a mí con manos pálidas como la leche. Teñidlas de coágulos, ya que habéis cortado con vuestras tijeras su hilo sedoso. Ya no estás, amor. Un mal de ojo te mató. Y yo sin ti no puedo ser feliz. Y yo sin ti no puedo ya. Lengua, y una palabra más. Ven, tiene pan. Ven, hoja, enváyate en mi pecho. Adiós, amigos. Así acaba el día. Adiós. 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 El claro de luna y el león se quedan para encerrar un muerto. Sí, el muro también. No, o sea, seguro que no, señor. Bueno, el muro que separaba la casa de su padre ha sido derribado. Ahora, ¿deseáis ver el hilo? ¿O preferís ver un baile de romacino bailado por los cómicos de nuestra compañía? El hilo no, por favor. Nada de excusa. Vuestra pieza no necesita excusa. Pues cuando todos los cómicos están muertos, no hay a quien echar la culpa. A fe que si el autor hubiera representado a Píramo y se hubiera rascado con una liga de sangre, habría resultado una magnífica tragedia. Y lo es, verdaderamente. Muy bien, desempeñada. Vamos, dejad a un lado el epílogo y venga el sombrero con masquino.
Si nosotros van las sombras, os hemos ofendido. Pensad solo esto y todo está arreglado. Que os habéis quedado aquí dormidos mientras han aparecido estas visiones. Y esta débil y humilde ficción no tendrá sino la inconsistencia de un sueño. Amables espectadores, no nos reprendáis. Si nos concedéis vuestro perdón, nos enmendaremos. Ya fue, y honrado un poco, que si hemos tenido la fortuna de escaparnos a... De lo contrario, llamada Poc en usted. Así pues, muchas gracias a todos. Dadme vuestras manos si es que somos amigos. Y Robin os restituirá con resarcimiento.